Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Ndikulandireni abale pano pa tiyankhuleni Ambuye, malo amene ifeyo timampasa Mulungu mpata oti atiyankhule. Iniyo mukuziwa kuti kuyankhula kumakoma, ndipo aliyense amafuna kuti anene za kukhosi kwake. Ndiochepa amene amapasa mpata anzawo oti ayankhule, komanso ndiocheperako amene amampasa Mulungu mpata oti ayankhule. Nthawi zina zaja anthu sampasa Mulungu mpata oti ayankhule chifukwa chena kuti amaopa kuti akangoyankhula zinthu ziziyenda m'moyo mwawo. Ndiye chifukwa chake patiyankhuleni Ambuye pano ndi pamalo pabwino, pamene anthu amene amafunisisa kuti naye Mulungu azikapo mawu pa zochitika m'moyo mwawo amatha kumpasa Mulungu mpata. Lero ndi tsiku la Phulusa lachitatu pa 14 February 2024. Ndipo monga tsiku la Phulusa timasinkhasinkha mmene tikufuna kuti tiyendere nyengo ino ya Lent. Nyengo inoyo ndi nyengo imene aliyense amazipereka. Ndipo mawu athu oyamba tiyawerenga kuchokera pa Yoweli chapter 2 ndime ya 12 mpaka ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Jennifer Likupha. Ndi mayi Jennifer Likupha kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo 51, salimo ija ya Davide yopepesa Mulungu. Ndipo mawu achiwiri ndi 2 Korinto chapter 5 ndime ya 20 mpaka chapter 6 ndime ya 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Jennifer Sakwata kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu chapter 6 ndime ya 1 mpaka na 6 kenako 16 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Nthalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Ng'ambani mitima yanu osati zovala zanu chabe. Chauta akunena kuti ngakhale tsopano bwererani kwa ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misonzi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu osati zovala zanu chabe. Bwerani kwa Chauta Mulungu wanu, poti iye ngokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga ndi wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ndi wokonzeka kukhululuka. Mwina mwake adzasintha mtima ndi kuleka, ndipo adzatisiyira madalitso. Madalitsowo adzakhala achopereka cha chakudya ndi chakumwa zopereka kwa Chauta Mulungu wanu. Lizani lipenga ku Ziyoni, lengezani mwambo wa kusala zakudya. Muitane msonkhano waukulu, sonkhanitsani anthu pamodzi, muwauze kuti aziyeretse. Sonkhanitsani akuluakulu, sonkhanitsani ana, sonkhanitsani ndi oyamwa omwe. Lamulani kuti nawonso akwati achoke mchipinda mwawo abwere. Ansembe azilira pakati pa guwa lansembe ndi khonde, azinena kuti, inu Chauta, achitireni chifundo anthu anu. Musalole kuti ena awanyoze anthu anu osankhidwa. Anthu achikunja asawaseke pomafunsana kuti, ha, ali kuti Mulungu wawoyo?
apo chikondi chachauta chidayaka ngati moto chifukwa cha dziko lake, ndipo adawachitira chifundo anthu ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Muvomere kuyanjananso ndi Mulungu pa nthawi yanga yabwino yakukomera anthu mtima. Mawu a kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, ndife akazembe oyimirira Khristu, ndipo kudzera mwa ifeyo Mulungu mwini ndiye akulankhula nanu mokudandaulirani. Tikukupemphani m'dzina la Khristu kuti muvomere kuyanjananso ndi Mulungu. Khristu sadachimwe konse, koma Mulungu adansandutsa uchimo chifukwa cha ife, kuti mwa Iyeyo ife tisanduke olungama pamaso pa Mulungu. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yabwino yakukomera anthu mtima ndidakumvera, pa nyengo yakupulumutsa anthu ndidakuthandiza. Mvetsani, ndinotu nthawi yabwinoyo imene Mulungu akukomera anthu mtima. Ndi lerotu tsiku la chipulumutsolo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo chapter cha 6 ndi 1 mpaka na 6, 16 mpaka na 18. Chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake pamene mukupemphera, pamene mukupereka zachifundo, musachite mozionesera monga amachitira anthu achiphamaso aja m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwowa amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenesa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe ukamapereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita. Ukatero zachifundo zakozo zakhala zodziwika kwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukupemphera, musachite monga anthu achiphamaso aja. Iwowo amakonda kuyimirira ndi kumapemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'misewu ya m'mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenesa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukuti upemphere, lowa m'chipinda chako, seka chiseko, ndipo upemphere kwa Atate ako amene ali osaoneka. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukusala zakudya, musamaonesa nkhope zachisoni monga amachitira anthu achiphamaso aja. Iwo amayipisa nkhope kuti anthu aone kuti akusala zakudya. Ndithu ndikunenesa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukusala zakudya, samba m'maso, nkuzola mafuta kumutu, kuti anthu asadziwe kuti ukusala zakudya. Koma Atate ako amene ali osaoneka ndiwo adziwe. Ndipo Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, nyengo ino ya Lent, masiku 40 okhala ku kampu, masiku 40 akathithi wa Chikhristu, masiku 40 ogwira ntchito zimene zikuthandize munthu kuti ubwerere ku original wa chimene iwe unali muzolinga za Mulungu amene amakulenga. Ndiye mawu amene ndawerengawa amuthenga wabwinowa akupereka zichitochito zimene ife tikuyenera kupanga mu nthawi ino ya Lent. Choyambirira akukamba za kupereka zachifundo, chimene tikuyenera kupanga mu Lent muno. Aliyense mwa ife ali ndi kena kake kuti apereke kwa wina wake.
palibe amene sapeza kenaka kuona kuti apereke kwa wina zachifundo. Munyengo ino ndi nyengo imene timayenera kumawerenga nkhani ngati za msamariya wachifundo, zimene zimatithandiza pa moyo wathu wa siku ndi siku. Chifundo chimene amapanga Ambuye Yesu akaona anthu amene ali ndi njala, chifundo chimene amapanga Ambuye Yesu atamuona mzimayi amene mwana wake mmodzi yekha wamwalira, chifundo chimene amapanga Ambuye Yesu akaona anthu ochimwa, anthu osausidwa. Pamene tikukamba zona kuti mu Lent muno kuli nkhani ya zachifundo, si nkhani yongopereka zachifundo, komanso kukuza mtima wachifundo mwa inu, kukuza mtima wachifundo mwa ananu, kukuza mtima wachifundo mwa anthu ena. Singati ngoena kuti katundu titenge tikapereke ayi, koma mtima wathu uphunzire kuchokera ku zimene ife tikupanga. Chachiwiri chimene tikuyenera kupanga ife mu nyengo ino ya Lent ndi chimene akunena kuti nkhani ya kupemphera. Tikuyenera kuonjeza mapemphero. Tikuyenera kuti kuonjeza mapemphero sikuchulusa mapemphero iyayi, koma kupita kwa kuyako ndi mapemphero, kuzama ndi mapemphero athu. Mapemphero athu asakhale apa mwamba, mapemphero athu akhale ozama. Chachiwiri ndi chimenecho. Chachitatu ndi pamene tikukambano nkhani ya kusala zakudya. Tikuyenera kusala zakudya mu nyengo imeneyi ncholinga chona kuti zimene tasala ife zija zikathandize ena inde. Komanso tikusala zakudya ncholinga chona kuti tiphunzitse mtima wathu kupirira, tiphunzitse moyo wathu kupirira, tiphunzire kukana zinthu zina. Munthu amene saziwa kukana amene ziko limuvuta. Ziko lino lapansi tikuyenera kuphunzira kukana. Kaya ndiwe nzibambo, kaya ndiwe nzimayi, kaya ndiwe mamuna, kaya ndiwe mkazi, uphunzire kukana. Uphunzire kuzikaniza zinthu zina zake, chifukwa ngakhale mtima wako umene umatha kukulamula zinthu zina kuti ukungoyenera kuti uzikane. Ndiye timaphatikizirapo cha nambala 4, kulapa. Aliyense mwa ife ali ndi udindo ona kuti ayerese mtima wake, alape machimo ake. Chifukwa kuchokera mu mtima wolapa ndi kumene no munthu umatha kupanga zinthu zabwino. Ngati mtima wako ndi osayera, kuchita zinthu zabwino kumavuta. Ndiyeno mmene atifotokozera zimenezi mu uthenga wabwinowu, mukapitano ku mawu oyamba ochokera m'buku la Yoweli, akunena kuti izizi zimene tikupangazi zoti zithandize kukomesa moyo wathu, kukomesa dziko lathu, kukomesa mabanja athu, ndi zinthu zimene zimakhala bwino mukachita kuzipanganirana ngati gulu. Tikudziwa kuti aliyense atha kusala zokudya payekha, aliyense atha kugwira ntchito zachifundo payekha, aliyense atha kupemphera payekha, aliyense atha kukalapa payekha. Koma zimene zimakhala ndi mphamvu yayikulu tikachita kuyitanizirana. Chifukwa cha mawu oyamba chakunena kuti mukauze ngakhale ana, mukauze azibambo, mukauze akwati, mukauze ndani, aliyense ayilowe ntchito imeneyo yoona kuti tipangire zinthu zilimozi. Inuyo mundivomeza kuti ngakhale pagulu ukana kuti panopa tisadye, wosafuna kudyayo ndi kukhalapo wekha, zinthu zimayenda. Koma ngati gulu ngati mwapangana zimayenda. Choncho ntchito imeneyi tifuna kuti tiyipereke kwa asogoleri amagulu athu osiyanasiyana. Akuti inuyo amene muli asogoleri muli ndi udindo owasonkhanitsa pamodzi anthu anu, mbanja mwanu, azibambo, azimayi, muli ndi udindo owasonkhanitsa ana anu ndi kuwauza kuti mbanja muno sikutula kuti tikuyenera tisale zokudya. Mbanja muno titengana ngati banja lachisanu likubwerali tikalape. Ndiye mutengana nonse wakuchalichi, mutauza abambo kuti tikubwera kuzalapa banja lathu. Ayamba abambo akalape abwereko, amayi apita akalape abwereko, ana apita akalape abwereko. Ndi zintchito zimene tikuyenera kupanga ife mu nyengo ino ya Lent. Mutengana ngati mphakati tiye tikalape, kapena muyitanisa wansembe, abambo mubwere kuno mphakati wathu kufuna uzalape. Mutengana ngati kuntchito, abwana anu akonze kwa ntchito pano tikufuna anthu amene amalandira sakramenti la kulapa azalape. Mukayitanise wansembe abwere kuntchito kwanu konko, anthu akalape. Anthu aja akaziyeresa ntchito anu ija imayenda bwino. Mawu athu alero akutilimbikitsa kunena kuti tikuyenera kuti zinthuzi tizitenge asogoleri ngati ntchito ya gulu. Chifukwa chona kuti machimo ambiri amene akubwera masiku ano
ndi machimo agulu, machimo opasirana, machimo opangira limodzi. Tengani mwachitsanzo katangale. Palibe munthu amene amapanga katangale yekha, makhala kuti ndi cheni cha anthu. Ndiye olo ukalape wekha, olonena kuti ndiwe wekha amene kufuna kuti utembenuke, zimavutirako. Koma chisisitimu chonsecho, nonse amene mapanga zimenezo mukuyenera kuti mupite munene kuti ife taona kuti izi sizitithandiza, tifuna kutembenuka. Ngakhale kuchipatala amanena kuti ngati iweyo wagwidwa ndi matenda opasirana, kauli ni kazako, kauli mamunako, supita wekha kuchipatala kwena kuti Mungu ndichiza ine ndekha. Amakakuza kuti kantenge mamunakoyo, kantenge kazakoyo, nonse mubwere kumene kundi kukhala kuchira kokhazikika. Panonso ndikufuna kunena kuti ngati pali chinake chimene chili cholakwika kugulu kwanu, mawu oyamba chakunena kuti muuzane, mututane nonse, tiyeni. Zomatumiza mmodzi sizingatithandize, chifukwa chanena kuti akabwerako alephera kuti apange zoyenerera malo amene wakhale iye uja. Akunena kuti anthu fe tilumikizane ndipo tiyanjane ndi Mulungu. Kuyanjana ndi Mulungu ndiye kuti ifeyo tiziganiza moyenda mmene Mulungu amaganizira, tizimva mu mtima mwathu mmene Mulungu amamvera. Tikatero ndiye kuti tikugwiritsa ntchito nthawi ya Lent kuti ifeyo titembenuke. Akuti nthawi yake ndi ino, si inanso ndi yomwe ino, ndi imene Mulungu akupulumutsa anthu ake. Tiye tigwiritse ntchito nthawi imeneyi pokonza zinthu zimene tingathe kukonza. Asogoleri tisagone, asogoleri tiye tikhale anthu amene tili ndi machawi kuwathandiza anthu athu kuti nyengo imeneyi ikhale yatanthauzo. Munali ndine Elizeo Nthalika. Tili tsiku linanso tizakumane pomwepa ndi kugawana mawu amene Mulungu amatipasa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.